Huriana hina holongan ni Tuhan Yesus Kristus. Namar pungudo hita di bornginon. Ima borngin na parpudi di tahun 2020 sadaon. Dan apalah sadia liling nari. Tinggal honot tama tahun 2020 sada. Jala bongot mahita tu tahun nai baru 2022. Di ujung ni tahunon, rikot do maruji-ruji hita marningot pardalanan naung tabolus. Huhut lao songon na paulak hosa loja, laho manguduti pardalanat tai. Atong ahama si suara honota tutu hatta pardenggan basai. Akde Tuhan nami, saya perrohai mahami mamilangi aka ari-ari nami, asa dapotan rohana bisuk kami. Maragam doakan na tabolus, manipat di bagasan nasa taon bolonon. Ra atik tung sipata ganggu doro hatta marningot akkana maol di pardalanan ni ngoluta. Alai ikon setok tong do golomotta. Ia tu hatta pardenggan basai. Sai patu paon na do akkana dumenggan tu hita. Sakap hasonangan nasian debata. Ima ita golom laho paposro hatta. Manal puhon taonon, dohot mangeahi taon nai barui. Di baheni, rap mahita mangedehon sangap di goarnai. Tapangiar soarata, lao mamuji Tuhani. Marede, hita sian bukwede nomor 565, ayat sada dohot opat, las rohaku lao mamuji. Las rohaku lao mamuji, debata parholongi, songo bunga namangerban, binadishtar arini, arsato sahaposuhon, magodibain asili, las lirohana manokong, lehon diau tuhati. Raut mahita mangedehon, sangat tigoanai, tapangiar suarata, lau mamuji Tuhani. Sundo horong irohana, nasomar namotoki, hidup pasada ho kita, sangereng leleng nahi. Mar hite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni todi parbadia. Na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Dungo mahamu jalamar tangiang. Asa unang hamu bongot tu pangujunan. Managam mahamu. Dungo mahamu jalamar tangiang. Aidang diboto hamu. Manang adi gantik kini. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale amanami na di Banua Gijang. Di bahek kodo anak haholongan ni roham tutoru ni patik.
asa dipalua akka naginom goman ni patik. Urupi hami, asa dohot hami dapotan haluau ni, jala asamian hami di bagasan harajaumu, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hitasian bukwede nomor 562 ayat sada dohot 2 hamuna ali jolma. Tangihok kamu mapatik ni debata di parpunguan bodari ujung ni taonon. Ima natar surat di Galatia bidu onom ayat sia. Alai unang marna loja hita mambahen na denggan. Ay namang gotil do hita muse ditikkinai. Anggo sopargale hita nuaeng. Atong rap mangidogo mahita tua dopan ni debata laho mangulahon naho bartu patik nai. Ali Tuhan debata, sai pergugui mahami, mangulahon naho bartu patikmi. Amin. Marede hita sian bukwede nomor 680 sada ayat sada. Ale amang asi roham. Tatopo timadosat tanah godangi tua dopan ni debata. Tapauduk be marohata martangiang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan nabadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami rotu jolom. Huhilala hami rikot doa sini roham di saluhut hami halak pardosa. Alani ido ubahen hupaserep hami diri nami sadarion di jolom. Jalahu parhatopot hami. Tungna jot-jot do hami manibil sian akka dalammu nabadia. Songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami sian jolom alani dosa nami i. Aidang di halomo roham hamatian ni akka perdosa. Alai hamu baon ni rohana dolomo ni roham asa mangodu.
Sesama saluhut hageduhon nami dohot pangalausion nami marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot maasini roham dihami marhite-hite padidangion dohot hagogo onni toddi parbadia. Asa tarapul situtu rohanami manjauho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon di goarmu nabadiai. Amen. Laus tabegema baga-baga ni debata taringot tu hasesaan nyaka dosata. Mucat peyakka doluk jalahu mutal akka robean. Alai anggo parasi ni rohaku nasotu pamucat siakko. Jala padan ni hadameoku nasotu pahumordit. Ninna Jahoba si asi iho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marede hita sian bukwede nomor 100 onopulusia ayat tolu. Ho si pangulu au. Tabegi mahatani debata turpuk epistel di parpunguan bodari ujung tahunon. Imana tarsurat di Efesus biddu 5 ayat 10 tolu rodi 10 onom. Alai gabe patar doi saluhutna tinoruan ni natiuri ainasa naung di papatar tiur mai. Dibaeni ninnado tarsunggul mahona terpodom jala hehe masih anak kana mate gabe sodangan ni Kristus maho. Atong manat mahamu mamereng manak kasih parulau muna songon akka namar roha unang ma songon akka nahurang roha. Parhasiak kamu matiki ai ari hasusaan do nuai. Ido sahatna martua doa kana tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Marede hita sian bukwede nomor 707 ayat sada hagogoon dohot apul-apul.
Bornginon ima borngin na parpudi di bagasan tahun 2020 sadaon. Satokin nari salpu honot tama tahun 2020 sada. Jala bongotat tama tahun nai baru tahun 2022. Maragam donata bolus di tahun 2020 sada. Tudos tusor hani padati nasai marhusor. Rodoaka parukilon. Mara dohot pangujunan. Alai soluk doromuse akka lasni roha. Diloas dohita mangula ulaon. Manggotil parbue ni nataula. Bui tapaborhat akayana kota marsikola. Dohot lan akana asing naung taulahon. Marningot saluhut nai. Tamado ikon marlas ni roha hita nuaing. Alasahat dohita tu ujung ni taonon. Ali Tuhan, nunga diramuti hohami mardalan di bagasan sada tahun. Wida hami do gudang ni asin ni roham na pinatongommu di ngolunami. Sailam gadai maholong ni rohami tuho. Asa say hupuji hami ho di sadok panggulmiton ni ngolunami. Say toktong dope di bagasan biar ni roha hita. Allah hama masa ni sorimago binoan ni kopit 10 sia. Naso marhaujungat dope. Nian ditikina parpudion. Nunga sumurut deba parmaraani. Nunga di paloas akayana kota marsikola. Atik pedang apala boy dope. Songon partikian nalilengi. Nunga mamuka boy hitamuse denggan. Mangula ulaota. Jala mamuka mardalan denggan perekonomian ni bangsota. Parpunguat tapi di bagas joro nunga macai denggan. Atik pe ikon say mangihuton protokol. Kesehatan dope hita. Tapayutihut do nang parsitutuon ni panggonggomi ni bangsota. Laho patupahon vaksinasi tu sadok masyarakat Indonesia on. Alani tama taha mauliatehon asini rohani Tuhani tu hita. Ai sakap hasonangan nasian debata. Ikon sahat doi lehonon na tuhita. Lam tagogo mamartangiang tutuhatai. Anggiat matibu salpu parukiloni. Malum saluhut akadongan nahona virus koronai. Asatung tarbahen sumuang hita. Tu parngoluan na dumenggan. Lumobima na dinalaho mamongoti tahun nai baru. Tahun 2022 na naeng roon. Ali Tuhan nami, para sirno ajala dengan bahasa doho. Saya si maroham midahami. Pasuang mahami tungulu na dumenggan. Marhite hasusudan ni virus corona. Sian tonga-tonga ni portidion. Nunga tung takkasu idahami. Tung sakap hasonangan do sakap mutuhami akka natinopami. Hamuna akadongan sahaporsiaon. Manoktong do baga-baga ni debatata. Di bagasan baga-baga naido sakap hasonangan silehonon na tuhita. Edo na say toktong di patongon-tongon tuhatai tuhita. Atong say tahapo si mabaga-bagana. Tagolom may toktong. Asa margogo hita laho maddalani ari-ari ni ngolu na nilehon nai di hita. Ganup marsada-sada.
tong doha tani debata. Alani itu debata ma pakiri mota. Jalaunang ganggu rohatta disi. Idama ndada nahurang gajang tangan ni Jahoba laho mangurupi hamu. Jalan dada marhapal pinggolna somar binege. Borhat mahita di bagasan pos niroha. Marede hita sian bukwede nomor 25 ayat 2. Hatami ale Tuhaku. Tahatindakko maha porsiautai. Songon nahina tindakon ni dongata saha porsiaon disadok portibion. Rap mahita madok. Ahu porsea di debata Jahoba. Ido ama pargogo na sohatu dosan. Na tumopalangit dohot tano. Ahu porsea di Yesus Kristus. Anak ni debata Jahoba nasasadai. Imana tinubuhon ni si Maria. Na gabe-gabean siang tondi parbadia. Andorang sohabubuhan. Ido tuhatta na tumaon na bernit. Di panguhuman ni Silatus. Namate tarpajal doi bana dihau pinarsilang. Natuat tu banua toru dung ditanom. Namulak mangolu diari patoluhon. Nama naik tu surgo lahu hudul tu siamun ni debata Jahoba. Amanai pargogo naso hatu dosani. Disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon. Manguhumi halak na mangolu dohot namate. Ahu porsea ditodi parbadia. Jala adong sada huria nabadia. Huria hato panelak Kristen akka nabadia. Dohot dihasesaan ni dosa. Dohot dihatai namadok. Mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate. Dohot dihangoluan na sora sudah. Amin. Martangiang mahita. Tamado hami madok mauliate tuho ali Jahoba pardingan basa. Aihodo nama ngodihon hami. Di pardalanan ninggulu nami. Di ari-ari na pinasahatmu tuhami. Di bagasan sataun bulunun. Nang pe maragam akan amasa di ngulu nami. Di luat dohot disadok portibion. Talumobi di masa pandemi COVID-10 sia. Torop dosian akka dongan nami. Namangai manaon jalan aguan. Ama ina yanakon sian tonga-tongani bagas nasida. Ali Tuhan. Saihot dotok tong hagugoon mudohot asini roham. Marhite-hite. Parpunguan ujung tahunon.
Toktong hami mangido pangurupion dohot asi dohot holongmu. Apul-apul nasyakko tu sadok keluarga. Na agoan na menderita alani COVID-19. Nang akalas ni rohanami piali Tuhan di pangurupionmu. Di panarihonmu. Tamado hati dakonon nami. Alani denggan di basam dohot hagogoon mi. Boy hami malua sian ragam niaka paru kilon nang aka pangujunan pe. Saya patau mahami ali Tuhan mamilang-milangi ari-ari ninggulu nami. Marojahan tu hatam, marojahan tu asini roham. Asa toktong dapotan rohan abisuk kami. Pasatami ma sadok huriam tu hagogoonmu. Asa tau huriam maka tidakon holongmu, maka tidakon hagogoonmu, maka tidakon asini roham. Nahot doi rodi saliling nililingna. Jala tau huriam maka tidakon hodo Tuhan. Haporusan hodo Tuhan mual ni hanguluan. Pasu-pasu ma sudi huriam. Pasu-pasu ma nang pamaretanami. Pasu-pasu ma bangso nami. Asa tau nang bangso nami. Gabi habauran ni pasu-pasu tu sadok portibion. Jala paserep marohan yaka pimpinan nami. Tarlumobi ali Tuhan pimpinan ni huriam. Asa di bagasan bisuk dohot biar midaho. Manguluhon huriam. Manugunogu huriam. Asa sudi huriam. Marhatopoton hodo Tuhan jala hodo hanguluan. Pasu-pasu ma parpunguan bodari. Disudi parsauran ni huriam. Asa sudi ruas sian dak danak. Nama gudang saat rodi na tua-tua. Mangalopi tangan dari Tuhan. Rap martangiang. Pasahaton ngoluna tuho. Maka tidakon sude dinggan di basam dohot asini roham. Naung jinalona ipardalanan ningoluna. Asa hobas tiur roh adok pikiran nami. Masuk tu tahun nai baru si pasahatonmu. Tuhami tuhuriam nang tu portibion. Pinuji maguarmu. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin. Maredde hita sian bukwede nomor 20 ayat sada sahat tu ayat 2 hatani Jahoba uhut mahita papungu pilihan sada A dohot sada B.
Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti akati-hati doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata, hatani debata, di parmingguon, di bagasan Bornginon, tersurat ma di Jeremia 20 sia, ayat 10 sahatu 14. Songono ma hatani Tuhata. Ay songono do hatani Jahoba. Molo dunggok na 70 tahun di Babel. Ebataku mahamu. Dohot pasitokon Tuhamu baga-bagaku na denggani. Asa mabuan hamu mulak tu ingananon. Anu nga takas huboto sakap akan nahusaka pitaringo Tuhamu. Ninna Jahoba. Sakap hasonangan dotahe. Dada Tuhamagoan. Asa ahu mangalehon Tuhamu. Ujung nahinalungut tomuna. Jadi pajow-jowa muna maahu. Huhut laho hamu martangiang tuau. Gabe tangi honokku mahamu. Jala luluam muna maau. Laos jupang hamu. Molotung dilului hamu ahu. Sian nasa rohamuna. Jadi jupang hamu maahu. Ninna Jahoba. Jala mulak bahenokku akan natarbuang siak kamu. Jala papungokku hamu sian saluhut bangso parbigu. Dohok sian saluhut inganan haabolongan muna nasay laon nahubaheni. Ninna Jahoba. Jala mulak hamu buanokku tu inganan habor hatam muna hian. Laho tarbuang. Ido sahatna. Dongan nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Tung madok maulate situtudo hita. Uhut mamuji-muji Tuhani. Ala toktong diramo tingoluta. Jala sahat hita nuaing ditaruhon. Tu ujung ni tahun 2020 sada. Sadarioma Arina Parpudi. Tahun 2020 sada. Laos dang pigaliling nari. Ea hatama masuk mahita. Tu tahun 2022. Di ujung ni tahun 2020 sada namang do tamuinang saluhut nahita. Diaraho do hita mangarimang-rimangi pardalanan ningoluta. Akan nang tabolusi di bagasan sataon bolonon. Laos diaraho do hita manatap. Jala manakapi akasidalanata di tahun 2022. Molo diarahon hitan waing mangarimang-rimangi pardalanan ningoluta. Totu diarahon do hita marningot musi akan nang tabolusi. Akaragam si taonon, hamaolon, pergumulan ningolu, harugian ni materi, kekecewaan, kegagalan, dohot lanna asing, bahkan akahamaolo ni marudut-udut tabolus di bagasan sataonon. Tarlumobi ma di pangotak ni pandemi COVID-10 sia. Naso marhaujungan sahat tutikyon. Nunga godang si taonon na taadopi. Hinorhon ni pandemion. Torop halak agoan parkarejuan na. Akadakdanak marsikola alai secara online sian bagas na. Dang boy pajupang do akadongan na songonindo akaguruna. Alai mauliate madi parpudion. Boy na sida piga-piga ari di bagasan saminggu. Madohoti tatap muka. Hinorhon ni pandemi ope. Susah do perekonomian. Bahkan makorhod doon marpangotak tu rumah tangga.
tu keharmonisan ni akka pardongan saripeon. Ima akka hamaulo ni natabolus di bagasan sa taonon. Alay hamuamang do tamu inang sian akka hamaolon parukilon. Natabalusi boy hita mga dopisa ala mga sahon asi ni roha ni debata. Molo-molo holan mga sahon gogota doha pikirata dang tarado pagkitai. Dang tarbahik kita malua siani. Alay ikon ingot do hita. Asing ni akahamaulo ni adong do akalas ni roha. Di luas debata do hita marlas ni roha. Gudang pasu-pasu di lehon debata tu ganuk ngoluta. Marhahi pason hita. Malum sian aka parsahiton. Di luas hita mendapat untung kesuksesan. Jala di luas hita narumikot. Maluas sian aka hamaolon nata adopi. Asaboy dohonot tama. Sian akan masa di bagasan ngolut taon. Di pardalanan ni ngolu na tabolus. Ikon masa do suka dan duka. Keuntungan dan kerugian. Kelahiran dan kematian. Saluhut na patuduhon ngolut taon na punani debata. Ibana do na manakapi, jala ibana patupahon sude di ngoluta. Dongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Neng masuhat tama tahun 2022. Jalan na tahapor siay gabi tahun para sirohaon. Tahun parasian nagok pasu-pasu. Totu nunga godang sakapta. Nunga godang sita-sitata di tahun 2022. Alay marsiajar mahita muse mulak tu 2020 sada. Asa boy hita muse mangyahi na dumenggan tu tahun naneng ro. Molo tari mangrimangi na king. Holan mardongatot Tuhani do hita. Boy patuluson. Laos ima na ikon ingot hita. Asa tulus saluhut na di tahun naing roon. Ikon rapdohot Tuhani do hita. Di pesalmen 37 ayat 5 didok. Pasahat madalanmu tu Jahoba jalahaposi ibana. Asa ibana paturehon. Pasahat saluhut na tu debata Jahoba. Asa ibana paturehon. Memang rapdohot Tuhani do. Boy hita mangulahosa. Molo di turpukon. Bidu 20 siyon. On mahata ni Tuhata. Napaingoton hita halak na porsea. Songoni nang halak Israel. Natongon hati hai di habuangan Babel. Sakap ni debatado. Naikon tulus di ngolu ni colma. Ido na naing dohonon na. Molo di habuanga pe bangsoi ujui. Alay disakapi debatado di tahun 70 anon paluon na do bangsoi. Di paulak muse, di papungu muse, siyan luat na maragami tu tano nang dipadaton ima Jerusalem. Alay say diuji halak do, naing mangalo hatotuan ni debata. Songon na masa diturpukon na jongjong mapanurirang pargaggap, panurirang hanaya. Napasahaton barita na sotikos. Barita na mangalehon pakirimon pengharapan palsu. Nanidok na holan 2 tahun do manaon haporsuhon bangsoi. Dang 70 tahun dang tohoy ni na ibana. Holan 2 tahun alani. Unang pola marsa kamu ninna ibana. Alay Tuhan debata marhiti si Jeremia dipaingot
tahun do ikon manang na persuk bangsoi di Babel. Di tahun 70 hope anon. Di pabangkit debata nasida mulak muse tutano ng pinarade ni debata di nasida. Alay di ujung na mate do si Hanaya di Jeremia 20 ayat 10 pito. Ido upana molo mangalo hatotuan ni debata. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Memang gudang do. Ragam doha maulon diadopi bangsoi di Babel. Penderitaan, status tidak jelas, songon halak buangan, na soadong hak na, songon halak buangan, penindasan dialami, ketidakadilan, masa tunasida, alai dang dihalomohon debata bangsoi, madati marungutungut, apalagi putus asa dang marpakirimon. Dang dihalomohon. Nah hinalomohon ni debata sian bangsoi ima, ikon boy jongjong di padirgak si majujung na, ikon mangolu songon masyarakat biasa, masyarakat secara normal. Di pajongjong bagas na. Merhamulian, manguli, karijo songon na somal, dilului si panganon na. Bahkan di dok hata ni tuhata di bagasan turpukon, ikon mampu do bangsoi nang pedihabuangan, lahu pajongjokon hasonangan, diluat inganan habuangan nasida. Molo sian hajol maun nian, tarbohama bahelo ni akka sahalak na menderita, mabain hasonangan tudongan na. Ala idu halak na porsea. Aka si songoni do aka anak ni Tuhan. Aka songoni do aka halak ni debata iko mampu do ibana. Maka jongjokon hasonangan diluat di dia ibana maringan. Asa penderitaan, kesusahan, parukilon. Dan mengabati aka halak na porsea. Aka anak ni debata. Laho gabe pasu-pasu tuhumaliang ibana. Ido ngolu ni halak na porsea. Sian turpukon amang dohot tamuinang saluhut na hita. Adong tolumutiha na boy buatota. Na parjolo. Tuhan pasti memenuhi janjinya. Say na ikon ulahonon ni debatado. Akat naung di padaton na. Molo nunga di bata marpadan, pasti do terlaksana. Molo nunga di bata marjaji, tokkado sodioloi. Nunga di padaton di bata paluahon Israel sian habuangan Babel di tahun 70 tahun. Jala paulakon bangsa itu tano parpadana ni, nang pesatokin na sida mengalami haporsuhon, nang pedihabuangan. Alay dang diloas debata na sida mangadopisa. Holan na sida sabing. Diramuti debatado na sida, disarihon debatado na sida. Jala dihaholongi debatado na sida manoktong. Mangadopi akahamoloni ido ubahan di tongos akapanurirang na. Songon si Jeremiaon. Laho mangalehon pakirimon na mangulu asa semangat bangsoi mangadopi akaragam hamaolon na nyadopan nasida. Asa sakap ni debata ima sakap hasonangan di bagasan las neroha ima napaduahon. Sakap ni debata sakap hasonangan. Ay nunga takas huboto sakap na husakapi taringo tuhamu. Ninda Jahoba, sakap hasonangan dotahe, dada Tuhan magoan. Asa ahu mangalehon Tuhan ujung na hinalungut tomuna. Dihaholongi debata do hitamu amang detaminang. Sudi sakap ni debata Tuhan jol maunon,
akap sakap nauli do. Tu parjahat sabing disakapi di bata haulion. Hading ganon. Tua kasih ulahon hajahatoni disakapi di bata aka haulion. Lama tu akan na porsea na marsihoho tu debata aka sakap nauli na dinggandor sinakapan ni debata di bagasan ngolutta. Asadang dihalomohon debata hamagoan hamatian ni aka parjahat alay hamumulak na imanian asa mangolu ibana. Jeskiel 30 ayat 10 sada. Ngolut taon imasakap ni debata. Ngolut taon na puna ni debata. Asatung saluhut na masa di ngolut taon parbinoto do debata. Jala parsidohot do debata. Laho patupahon akan nadinggan di ngoluta. Asa tarbahik kita mangulahon ragam na masa di ngoluta. Hamaolon, suka, duka, kegagalan, keberhasilan, rasa sakit, bahkan hamatian di luas debata masa. Jala dipakai debata laho patuduhon sakapna, dohot parohon akan nadinggan di ngolutta. Di bagasan haporsion napolin, tapasahat madirita, ngolutta, sakapta tu ibana, asa ibana paturehom. Sudena ta adopion saluhutna, holan patuluson sakap ni debata, ala ni i, taha porsiaima, padonganion, dohot pangurupion ni debata, jala taulahon na hinalomohon ni debata, na patuluhon. Lului ma debata, jala jojo ma tu ibana. Di ayat 12, 114 didok. Jadi pajojomu nama ahu, huhut laho hamu martangiang tuau, gabe tangi honokku mahamu. Jala luluamu nama au laos jupang hamu, molotung dilului hamu au sian nasa rohamuna. Jadi jupang hamu maahu, ninna Jahoba. Padohanon alus ni debata tu Israel nasai dior nasai suku-sukun di dia do debata uju marukil hami di dia do Jahoba uju dihabuangan hami di dia do Tuhani uju diperlakukan tidak adil hami. Onma alus ni debata. Pajuju hamu ma ahu. Martangia kamu tuau. Tangi honokku do. Lau somma hata ni tuhata tuhita hamu amang do tamu inang na niholongan di bagasan Kristus Yesus. Molo dior rohata di dia debata di naneng mangalaka hami tu tahun na baruan. Di dia debata molo tung masa haporsuhonon. Di dia debata molo tung masa hamaolonon. Hata ni tuhata madok. Jojo mahamu tuau, martangia kamu tuau, lului hamu, nasai jupang adohamu, tuau. Tuhan itu pasti menjawab, pasti mengelusi, mangalehon, jala patukon akan narikot di ngoluta. Songon Israel nalomos di masa depan nasida, songon ido hita nang hitapi amanginang, saluhutna akan natinopa, nani haloholongan ni Kristus Yesus. Dang taboto memang ahana masa 2 tahun naneng roon. Di tahun 2022 dang taboto aka tantangan isi jala dang taboto berhasil atau tidak
sukses atau tidak, manang rugi do hita disi dang taboto. Alai hatan itu hata pahoton hita, pahoton hapur siota, dohot pahoton pakirimota, marpakirimon na mangulu hita. Molo nunga di bata marpadan, na ikon ulahonon ni Tuhan idoi di ngoluta. Molo jupang hamaulon, lului ma Tuhani. Jala jojo matu ibana, di Matius 7 ayat 7 di dok, pangidu hamuma. Saina lehonon na do Tuhamu, lului hamuma, saina jupangat do hamu, tuktuki hamuma, saina ukapon na do di hamu. Alania mang do taminang. Borhat mahita, mangiahi tahun 2022 naneng roon. Di bagasan hapor seaun na tugu, na toktongdo debata, mamasu-masu, jala madongani hita. Ape natasakapi di tahun 2022, taloas madebata mangula di bagasan hita. Taingot ma, sai lehonon ni Tuhanido masa depan nagok pakirimon dohot las niroha. Amin. Mauliati maali Tuhan Jehovah, di holong niroham, manoktong di bagasan ngolu nami. Sataun bolon hubolu sami Tuhan, hurajumi hami, rap dohot todo hami, mamulusi. Los ido tangiang dohot pangidoan nami, jauh-jauh nami tuado pamu. Di namangeahi tahun 2022, jala naing madalani tahun 2022, rap dohot to mahami, pangaramotiommu, padonganiommu, panarihonommu, ima nama ngalehon, gogo di bagasan hami, madalani tahun ne baru anon. Mauliati ma Tuhan, di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita sian buku de nomor 477 ayat sada doho 2 tung namuba rohaku uhut papungu pelean na marboho tu dana pensiun HKBP. Yesus maringan dia nunga sorangaon tunda mero hati tung Yesus maringan dia tung Yesus maringan dia tung Yesus maringan dia Sonang doa Luktu Yesus Allah Dung Yesus maringan dia Anang hidupian dapat sambuluti Dung Yesus maringan dia Nungasai dosaki Ibalmu daranai Dung Yesus maringan dia Dung Yesus maringan dia Dung Yesus maringan dia Dung nasonan doa Dung
Tu Jesus Allah, dung Jesus maringan dia. Nunga tabigi hata ni debata napasi tokon tu hita baga-bagana na dinggani. Asabuanon na hita mulak hobar tu sakapna. Sakap hasona nga do tahe sakap ni debata do pakhita. Dada tu hamagoan. Disima lehonon na akan na hinalunguton ni rohata. Na marsalpua do saluhut na ditanoon. Ay songon duhut-duhut do nasa daging. Songon bunga ni duhut-duhuti do saluhut hasangapon na. Alay na hot do baga-baga ni debata. Laos ibana do naong madok. Molo jojo hamu. Huhut lahu hamu martangi ang tuaw. Gabi tangi honokku mahamu. Tapeo mabaga-baga ni Tuhani. Laho borhat mangalakahon lakata. Tu tahun na baru 2022 naroon. Ali Tuhan debata, napos itu rohaku. Urupanmu maau lau manguduti perdalanan di ngoluku ganopari. Baga-baga mana sayho haposi di ngoluku. Kristus do Tuhan nang rotu portibion, na sinuru ni debata ama, laho pasauton sakap hatuaon, dohot haluaon nasian debata. Nunga saut di palua Jesus hita sian haholomon, jala diboan hita tu hatiuron, hobar tu baga-baganay. Atong, rapon Tuhan Yesus si mata ula si ulaota, borhat mahita, madalani tahun na baru 2022 di bagasan las ni roha. Oh Jesus Tuhan mi, dan terbaik homaku, nabi suksi polisi, Jesus togumogo, asal dihabosiho, Jesus itu ikon salva polusto naria sakonmu. Tatanya kon ma peliata. Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilhom mi tuhami. Pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pelianon. Pati bulhon harajonmu. Di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni si lehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manamina di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongao songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siap hari. Sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugiho tu pangujunan, palua mahami
sian pangagong. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasaurhon ma. Damena tutodim. Amen. Di hamuamang dohot tamuinang saluhut na ruas ni HKBP, dohot akan na porsia di Yesus Kristus, nungata bolu sataw bolon 2020 sada, nuaing ehatama tahun 2022. Mangula jala mangulu mahita rap dohot Tuhani. Shalom.